Una know the wahala wey e dey for ground between Davido and Sophia Momodu. How Davido take come out, come drag Sophia Momodu go court over this their pikin child custody gbas gbos, and how Sophia Momodu still take come out, come still reply Davido and come let us know say he and Davido dem dey for relationship around 2014 to 2017, and again around 2020 to 2022. So my people, the matter e no really sweet my belle say Sophia Momodu go allow Davido crawl enter her life again for the second time after Sophia Momodu don see am say Davido dey flaunt Chioma publicly, and as e come reach her turn, e come dey do am secret. Ehen, the matter e no sweet my belle. Although I see small reason, maybe she wan give Davido second chance, because every woman want a complete family. Yes, but the fact say e come allow am dey do am secret secret, e no really sweet my belle. So guys, now I wan talk about Davido own. Yes, Davido own now I wan talk about for here, because a lot of people, especially Nigerian women, many of them, they are just supporting Davido. Now I see the reason why many Nigerian men no go ever stop to dey get side chickie, all this chitty chitty, they no go ever stop, because the way many Nigerian women come take enable all these men, like they are enabling them, and the way they come take accept their fate, say, "Hey, oh, if you be rich man, oh, if you get money, oh, you must do that thing." Whether your husband for house no dey do am, your partner no dey do am, your brothers no dey do am. Like, guys, the way they come take enable am, guys, e come be like say e dey right. The fact say people dey do am, the fact say your own husband dey do am or your brother dey do am, does not make it right o, guys, does not make it right, does not make it right, guys. This issue between Sophia Momodu and Davido, if you see comment section, guys, I come even notice say even men even dey see fault for wetin Davido do. Like, when I come dey read some comment, I come dey see am say all those people wey e be say come dey even dey kick against wetin Davido come dey do, many of them come be men. I no gree see women, na only few. I come say, what? If men fit see wetin their fellow man do woman, we wey be the woman wey get the gender, we know many of us no see wetin Davido dey do wrong for here, guys. E go hard, guys, e go hard before many Nigerian men go gree stop this their behaviour. E go hard because at the end of the day, Nigerian women, many of them, they don conclude say all man dey do am and every man must do am for relationship and for marriage. Just stay, especially if the man get money. Na correct people, no be small thing o. No be small thing at all, at all. Nobody, I like, no be say, I no fit say nobody because many people here. But the people wey dey support Davido dey talk say, "Hey oh, Sophia Momodu, Sophia Momodu." Na many pass, guys. Why I always point, why I only point that Sophia Momodu where I feel say she get fault be say, make e no be like say all the faults are on Davido. I believe say for this wahala, all of them get their own mistake, yes. But for me, the biggest fault na from OBO. Yes. Na this guy dey use all these women heart take dey play Django Lover, take it or leave it. Why when we Nigerians, when we many of them see this thing, say na this man na dey use all these women heart take dey play Django Lover, why, when we didn't see it? Okay, make una calculate the time when Davido and Chioma take dey again. Una go see am say na that period na Davido went back to Sophia Momodu. And after, whether according to Sophia Momodu, say na when, whether e be like say see am say the matter e get the way e be, the relationship e get the way e be, na she come walk away. She say na she walk away. After she walk away, she say na July she take walk away small. If you see am, if you calculate am, na that period na Davido take come back to Chioma. If una calculate am, e never even tey for there, na we begin dey see them. E never even reach 1 month for there, na dem come begin dey show themselves for social media again. Wey e never even reach 2 months for there, na their pikin come sadly kpai. Make una calculate am, no be around 2022, no be the pikin take kpai. Sophia Momodu say he leave Davido for July. E never reach 1 or 2 months for there, na Davido and Chioma come back again, when we come dey see them again. So wetin I don notice for this Davido matter be say Davido dey always dey use one woman take dey pepper another. You go come use another one take pepper. Like, That same period, na I see am say the one wey e born boy for am for UK come still dey write say, "If you trust man again," this, like, e get one write up wey e put up that time when Davido and Chioma just come back. E come show somebody wey e dey for train track. So e come talk say, well, make you choose whether make you trust man or make you enter train as train dey come. She come talk say for her to trust man again, make she go enter train as train dey, una understand wetin I try talk. She come put up that write up and picture like that. So na that same period na Davido and Chioma come dey show themselves. So what I'm trying to say here be say, I feel say she sef dey hot. I feel say somebody, maybe Davido still betray her. I feel say maybe Davido still promise her one thing or the other. When she come see am say, "Ah, no be so we talk o." Maybe na make am come drop that write up. Many write up that period when she drop, and I do video concerning her. If you be person wey dey follow me, you go see those video then. She was dropping write up bumper to bumper, bumper to bumper. Even the one wey dem dey call her Amada when e dey for America. Na so that one come still dey drop small small write up. Just that, that one dey like to code her words. That one dey like to form I don't care. Whereas you go see am say all of them, one way or the other, they say dey for Davido life, or make I say Davido still dey for their life. Davido is just using all these women take dey play Django Lover, take it or leave it. Take it or, you see the one of Chioma, I no go feel say he love her 100% or he no love her 100%. That one, I still dey observe, because at this point, I don't even know what to believe again concerning Davido. I no even know wetin I go believe again. Davido just want maybe say all these women go dey for him life. He go dey be lord over them. As far as say you don born for me as a woman, you go nowhere. You go nowhere. So now when Sophia Momodu come come out and come talk say, "See wetin happen o." This one no be say before wey dey insinuate, he drop am, put Davido name with her full chest. Why did Davido not come out come debunk am? You know say something go happen most times like this. Davido go come out, go carry the write up, go put am for him story, go say, "No be," una see that lawyer on that day, na so Davido come out, he come talk say, "No be so e take happen o, see the way e take happen o." Why you no come carry this Sophia Momodu wey make e still write am say, "No be so e take happen, see the way e take happen"? Na for am to come come out again, come dey, he come hold one hand fan like that. When he come take debunk am, why he no come out come put up write up? When he let us know say no be so e take happen. Na the one for me, I believe say anytime Davido dey debunk something, just know say that thing, he no really do am. But you see the one wey be say he no debunk, know say he do am. Yes, na the truth be that one. Make una dey suffer, dey support this guy for wetin he dey do o. It's not fair on all these women. Even Chioma sef, even Chioma, it's not fair on her. Many of una go just dey clap and dey put for am say no be no man wey no dey do am. Even if say every man dey do am, you think say women wish, or make I say married woman wish make their husband dey do that thing? Or I feel say all those words sef, dem dey use am dey console themselves. Wetin I wan do? May I use am console myself? Which woman go want make e be say e dey for her husband house, her husband go still carry igbola go outside? Even the Chioma no wish for that kind thing. So if you be person wey you be say you genuinely love Chioma, then kick against wetin Davido dey do. Kick against wetin Davido dey do. E no, e dey use, una see this marriage, I wish them well and I'm happy for them. I'm happy for Chioma genuinely. I'm happy for her. I dey talk am. Me, I no get person wey be say I dey support or this one. I no be, no, I no be anybody for where I dey talk am. I no get anybody wey be say I go say make I back am up. If your happiness come, I will share with you, congratulate you. You see this marriage of Davido and Chioma. I know say maybe Davido, yes, he go love Chioma according to wetin we dey see. But I believe say, and I dey notice say small small pepper dem, pepper dem still dey. E dey sprinkle small small pepper dem, pepper dem. E dey use this video, this marriage, take dey pepper Sophia Momodu just because of say Sophia Momodu no gree continue to dey knack am. So how we even sure say the remaining baby mama wey e dey for life, dem no dey knack am? Na so yeah, this one dey cool. Na only Sophia Momodu here with her no dey cool. How are you sure say all those one no still dey open? You never see some women, they go know say you get wife for house, they go still dey give you gbek. Me don see am with my full chest, even for this city when I dey so. I don see am o. Person wey be say e dey come the wife house, he and the wife dey gather, dey eat for the same plate. E carry belle for the whole husband. E born the pikin as we dey talk so. So no be because of say Amada no dey. Who know whether Amada still dey give Davido kpekus? Who know? Who know whether the one wey dey UK still dey give Davido kpekus? Maybe na Sophia Momodu just decide say me, I no fit dey, I no fit do that kind life again. Na maybe na make he and Davido put leg for one trouser, So if una dey talk something, sometimes make una dey check and dey balance and dey look am well. No be everything wey we all see for social media, no be we go believe. Sometimes use your common sense. Use your common sense. Common sense, they say, is common. Abi no be, abi it's not common. How they take talk am? Guys, where I go hang out for this junction, I no wan make this video too long. Till I come your way again next time, remain blessed and bye-bye for now.